Билиҥҥи кэмҥэ чааһынай оҕо уһуйааннарын арыйан үлэлэтии ордук киин сирдэргэ үксүүр, оттон тыа сиригэр төһө да оҕо сааданан хааччыллыбатах ахсаана күннэтэ үксүү турбутун иһин төлөбүр өттүгэр төрөппүттэр уустуктары көрсөр буоланнар чааһынай уһуйааннарга оҕо ахсаана лаппа аҕыйах буолар. Салгыы биһиги Ньурбатааҕы корреспондеммыт. Ньурба оройуонун үрдүнэн 33 оҕо уһуйаана үлэлиир. Мантан 9 оҕону сайыннарар киин буолар. Билиҥҥи туругунан барыта 1073 оҕо уһуйааҥҥа сылдьар. Оттон оҕо саадынан хааччыллыбатах 743 кырачаан хаһан тустаах уочарата кэлэрин кэтэһэр. Бу уустук балаһыанньаттан тахсыы уһуйааннар ахсааннара элбээтэҕинэ эрэ быһаарыллар кыахтаах диэн үөрэҕирии салаатын үлэһиттэрэ этэллэр. Бу сыл 210 оҕо хабыллыахтаах диэн дополнительное миэстэ, ону туох дьыссаат тутуллуо диэн эрэммиппит туолбата. Ол иһин эмиэ кратковременная группа аһылынна, астыбыт. Уонна эбии Ромашка дьыссаакка дополнительнай биэһин миэстэ уонна Лесной сказкаҕа биэһин дополнительнай миэстэ арыллыахтаах диэн бу декабрь ыйга. 2012 сылаахха таһаарбыт Россия президена Владимир Путин уурааҕар олоҕуран, үһүттэн сэттэтигэр диэри саастаах оҕону олорор сиринэн көрөн оҕо саадынан хааччыйыыга диэн былаан ылыллыбыта. Ол эрэн бу былаан туолуута сыллата уустуктарданан иһэр. Ханна да буолбутун иһин оҕо саадынан хааччыллыы кыһалҕата сытыытык турар. Аат. Молодец. Онтон? От. Угу. Ит. Угу. Уут. Молодец. Кырачаан Валерия Иванова түөрт саастаах. Кини Чуораанчык чааһынай оҕо саадын иитиллээччитэ. Чуораанчыгы урбаанньыт Наталья Иванова былырыын алтынньыга 200-тэн тахса тыһыынча суумалаах субсидия көмөтүнэн уонна бэйэтин баҕатынан кыаҕынан арыйбыт. Иитиллээччитин ахсаана уоҥҥа тиийэр эрээри, көтүппэккэ сылдьааччы үс-түөрт эрэ оҕо буолар. Иккис этээскэ тутуннахпына эһиил бу холобур манна икки группаны ити кухняны көһөрөн баран икки группаны аһыахпын эбитэ буолуо. Ол гынан баран эмиэ ити опять же оҕо сылдьара уустуктардаах этэ хаччы төлөһүллэрин сибээстээн. Ону ол туоҕа буолбатаҕа буолан мин холобур кэҥэттиниэм этэ дии саныыбын. Аны саас Чуораанчыкка оскуолаҕа киириэн иннинэ саастаах оҕолору бэлэмниир кылгас кэмнээх дьарыктар саҕаланыахтара. Күннэй Антонова, Афанасий Васильев, Эдгар Николаев, Саха телевидениета, Ньурба.